troi ti zone. Bin, mon garson parti la pèsh, Loïc. Hein ? La di, papa, ou manz pi la viann, mé moin, mèm dé poison. Sa, sé koi, sa, in ti zégui, sa, non ? In ti zégui, sa, mé sé bien, bien kosto, lé zégui, hein. Zégui gro, hein ? Ouais. Ah, bin, hein. Ouais. Dakor. Donk, pou sa fé in ti sos konmsa pou ou, parske zénéralman, ou manz pa la viann. Ouais. Hein ? Mèm si la dé krevèt la, mé bon. Eh, ti kayou la, i marsh bien, hein ? Ah, nickel, ok, la klas, hein ? Ah, mi voi sa, mi voi sa. Poison. Bin, lé bon. Ouais, sé Kanal Austral, zamé i mank anou rien. I mank pa rien, hein. É mèm si la poin, fabrik inn, hein. Nou fabrik inn. Fabrik inn avèk dé boushon. Ah oui, avèk dé boushon, oui, oui. É bon. I vien parl sa, zot, ou parl sa. Ouais, ouais, ouais. Bin, nou lé la isi avèk lé dé boushon, hein. Oui, mé ashté Madagascar. Ouais, Madagascar i fé sa. Bin. É bin, la, lintélijan, Madagascar, ouais. Ouais, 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 ouais. Nou koné in bonpé zafèr. Big up Madagascar. Eh, sa, i apèl ti zone, mé le vant lé pa pti, hein, lé kan mèm asé gro, hein. Ah oui, mon garson i trap sa. Ouais. Apré, alé, bon, bin, amoin, an bato, na dé zandroi ke mi koné, ou kan ou gard anba, tout lé zone. Yèr soir, sa i apèl fon mayi. Yèr soir, trap dé bab, 2 kilo 5, hein. Hein. É sa lé zoli, sa. É ou la vi mon poison rouz semèn dèrnièr ? Té kouzin, té difisil mèt anlèr, on diré, non ? Ah bin, sa lé loin. Mé na vien Madagascar, la, lété pli loin ke sa, non ? Laba, moulin éléktrik, amoin, mi na pa le droi, moulin éléktrik. Ou koné, sé Plaisancier, moulin éléktrik, intèrdi. Ah bon, bin oui, non, non, ou pé pa, fo ral avèk la min. Hein ? Ah bin oui, oui, nou lé Plaisancier, nou, hein. Eh bin, bès pié dan la mèr avèk la, é mèt dan lo, apré ral avèk la min, konm tonton Alexis té fé la. Bin sa, papa té fé sa lontan. Mé nou na moulin, nou. Bin, moin, mi préfèr pèsh avèk la min, mèm, moin. Ouais. Ah oui, mi préfèr, mi san le poison myé avèk la min, hein. Tonton Alexis té ral sa inn dé lot. Ah, ouais. Té mèt in pé lé zin, ral sa inn dé lot. Ah, lé bon, sa va, banna, alor, donk, la, lé konkonm, sa, sé pou le sos aigre douce, toujour. Hein, é la, sé koi sa, ou la mèt andan la, la ? Dé ti zorèy le shat. Le shat. Zorèy le shat. Hein, i apèl sa zorèy le shat, hein. Sé in shanpignon shinoi. Bin, shanpignon shinoi. Sa i pous dési de boi pouri. Voilà, hein. Ah, ou pou plis lay, ou mèt lay dan lo. Oui, pou pa lo fèy i vol partou. Ah, pou pa lo fèy i vol partou, alor. Bin, bon, mouy ali, li rès la mèm, la, i sali pa, li lé pa. Ah, bin oui, mé sa lé vré, sa. Omoin, si in ti pé lo van, i tonm pa partou. Sa va pa, li, la. Eh bin, di don, bin, ousa ou pran sa, ou ? Bin, lasosiasion Papa Momon, nou lé la. Ah bon ? Ah bin, mé san momon, san papa, nou lé pa rien, nou aprann tout sa la avèk sa. Ah, bin oui, ouais, ouais. Bon, la di alé, sa ou vé, oubli pa sa ou sort. Oui, exactement, exactement, exactement. Erèzman, zot lé la pou fé pèrpétié la tradision. Ah oui. Hein ? Mé bon, ok, mé lès azot ankor kontinié. É apré, mi rovien ankor talèr. Koman sa va ? Lé bien, lé bien, lé bien. Hein, é ou la amenn demoun ? Bin, bann marmay Sin-Lwi la té vni oir aou in pé. Hein. Néna François Gédéa, sé, li lé skiltèr, shantèr. Ouais, ma voi in instan. Apré, néna son bann dalon i fé la kuizine, Kinkin, avèk lézot, mi koné pa lo prénon. Ou, talèr, kan ou va domann azot, mé bon, ma domann azot talèr. É banna sa fé in soté kamaron. Oui. Avèk in por soté mèm. Ah bon, dakor. É banna i yèm Kanal Austral, banna la di, té, mi vni, mé, é, banna batay pou ni la. Ah bon ? Oui. Ah ouais. Banna lé kontan, té kontan oir ou, oir tout lo, koman i lé, ouais. Lé bon, alor. É banna lé super, bann marmay lé super. Ah, nou, ankor demoun i ariv in instan. Bin, lé bon, bin, hein, akèy banna. Pi apré, nou néna osi tout Bernard i vien, Toto i vien. Konm dabitid. Konm dabitid, tout banna. Bin, alor, amoin, mi koné konm dabitid, pou sa mi di, big up Kanal Austral. Ah bon ? Lé bon. Eh bin, néna demoun la, kisa néna konmsa ? Ah, ou sé koman ? Ah oui, Yannick, pé Malaïka. Yannick, apré. Ouais, moin, Sébastien Toussaint, moin. Hein ? Sébastien Toussaint. Sébastien, oh, Kinkin. Ouais. Pou lé zami, Kinkin. Voilà, hein. Sébastien ? Oui. Ah, ou ? Kenny. Kenny. É aou ? Véléyen. Véléyen ? Ouais. Véléyen koman ? Véléyen Kevin. Ah, banna i apèl aou konbien, 100 kilo ? 100 kilo. Pourkoi i apèl aou 100 kilo ? Parske i pèz pa in tonn. Ah, vo myé 100 kilo ke 100 kilot. Non, parske isi, la, défoi, nou manz in ti pé de 100 kilot osi, nou. Ah. Ou koné pa 100 kilot ? 100 kilot, lé blan, lé pti, sé lé zalvin d'angi, ke lé kopèz bishik, défoi, dan vouv, ou trap in ti pé bann ti zalvin d'angi, parske zalvin d'angi, li né dan la mèr osi, li. É isi, La Rényon, i apèl ali 100 kilot. Hein, an Frans, laba, kan banna i pèsh lé zalvin d'angi, i kout tré shèr, ziska 4000 éro le kilo laba, hein. Ah, nou, tann kriyé pou bishik isi, hein. Ouais, ouais, ouais. I apèl sa lé Cévennes, hein. Cévennes ou in afèr konmsa, hein. Bon, la, sa fé pou nou, in soté de por é in ti kamaron ègr dous. Sinp, sinp. Ouais, dakor, alor, lé bon, hein. Donk, dèk i ariv, i kas pa la tèt, i komans tout de suit. Hein ? Zot la pran in ti trik pou raklé. Oui. Hein ? I sa pli vit avèk le ti ékonom la. Ah oui. Hein ? Pli rapid. Bin, bon, alor, ma vi zot néna in bon ti pé légim la. Hein ? É la, ou néna in pé poi osi andan la, ou fine prékui. Sa pou fé koi ? Sa fé in ti, fé in ti frikasé poi. Ba. Ah, bin, bon, alor. É konkonm, sé pou fé in salad oubien pou fé... Mé sa, i vien de lo sos ègr dous. Dan lo sos ègr dous. Ah oui, sé vré ke na konkonm dan lo sos ègr dous. Moin, mi koné kanar sos ègr dous, sété bon, hein, avèk konkonm dedan, tousa, hein. Ouais, mé la, sa fé por, la. In ti pé zanana. Ah. Ah. Mi mélanz in ti pé tout. Bin, lé bon, alor. É ou fé tout sa, sé aigre dous ou mèm ? Oui, pa mal. Lé bon, dakor, alor. Ti pé vinèg, ti pé vinèg de sitron, oui, hein, sos d'huit, ti pé vitsin, poud de maniok de lot koté, mi voi, épi apré, soja. Hein, sos de soja. Sé la fé sa, hein. Mé bon, bin, néna d'moun la, alor, avèk zot. Zot lé a kat. Hein, sé in lékip dalon, sa, koman ? François, té doi amenn plis dé zami, mé néna dé zami la pini. Ah, dakor. Mé François, li, té fé son skiltir lot koté. Oui, bin. I paré ki sa fé mon tèt. Parske sa vien, li, ah, ouais, skiltir, li fé in pé tout nafèr, ah bon, li fé in pé, dakor. Mé bon, mé koi, sé ki talèr, alor. Mé bon. Bon, bin, mi lès azot kontinié a préparé, mi revien dan in ti instan, lé bon ? Ok. Sa, sé lé poiro ? Oui. Pa poiro, poivron. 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 Hein, poiro, pa parèy, hein. Sa i rol lo zone, mé na pa trouvé. Hein, kan ou fé in pé rasta, vèr zone rouz. Bin, vèr zone rouz, mé na pa trouvé. Pa trouvé. Ah, é an plis, poivron la, i kout shèr aktièlman, té. Bin, akoz sa fé konmsa, fine ariv shèr konmsa, ouais, lé vré, konm di, mé talèr, in poivron, 2 éro, 2 éro 50. Koi, ki kout mèm pri in tomat. In tomat, 2 éro, konbien la ? Mèm zoignon osi, an se moman, lé in pé shèr. Zoignon, 7 éro kilo, zoignon la. Ah oui, shèr, sa, siklone la, sa. Ah, ou kroi ? Bin, siklone la lontan. Ah oui, bin, lé vré, pa. Voilà, nou la fé lé vré, lé vré. Siklone la bon do. Ouais. Ouais. Bon, mé kou la komans par la gèr, apré, di siklone. Bin, domin, sé pa kot sa va retourné ankor. Ouais. Hein ? Bon. Banna i démèrd, hein ? Ah bin, kan lékip, koman i lé ? Lé bien organizé, zot, hein ? Ouais. Ouais, ouais. Kan néna lékip, koman, apré, ki ou, lékip lé bien organizé, la, sa fé sa tousèl. Sa tousèl. Pi bezoin kriyé, batay. Hein. Apré, défoi, néna dé... É li di, banna i may mayé, mi di, la pa bezoin. Mi di, la pa bezoin mon bonpé, ti pé, ah, bon. Bon. Bon, nou lès azot in instan. Mi sa raz in kou, ma oubli razé se matin. Lé bon, la, mé sa tro présé. Alé fé aou bo. Lé bon, va fé amoin bo. Lé bon, alor, a tout de suit, hein. Lé bon. Sa va èt poi o fé ? Poi o fé. Poi o fé, alor. Son poi lé o fé. Son poi lé o fé, hein. Ouais. Hein, lontan, té di konmsa, ou na tèt dir konm poi. Bin ouais. Hein, ou dir a kuir. Ouais, bin, dir a kuir. La, out poi lé o fé, zordi, la. Ah ouais, son poi lé o fé, la, zordi. Sé in ékspresion kréol, sa, out poi lé o fé, la. Ah, bin, bon, momon Sin-Louis, i mèt out poi o fé, la. Hein. Mé bon, alor, é zot i prékui in pé, sé ou, anfin, fo dir la vérité, koman i lé, hein. Parske sa pran lo tan, sinon sa pran lo tan. Mé bon, alor. La, sa frikasé talèr, in ti pé konm, ou mèt in pé safran dan lo poi, ou ? Si, ah, touzour. Lé bon, lé bon. Ah, nou, labitid sa, nou, safran la, Sin-Louis, ba. Bin, Sin-Louis, lé bon, zot labitid sa, hein. Fo pa vni konm la bièr, li, la, konm safran. Donk, ti kari. La, zot i koup lo viann pou fé in ti soté, hein. Sa, sé koi, sa, in ti morso filé, sa ? Non, nou la pa pran lo filé. Ouais. Lo filé, in ti pé la, sa pran in ti pé moin, in ti pé moin dir ke filé. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Hein, moin dir ke filé. Hein ? Bon, ah, ou la mèt pou poivron, hein. Poivron, oui. Hein ? Bon. Tout sa, tout sa. Ah, bonjour Jean-Claude. Mé la, ou voi, zordi, nou néna lokazion, ou koné, la sharkitri La Gama, sé touzour in ti sharkitri ki mi gat ali. Bin voilà son produi, son nouvo produi ke li mèm la fé. Apré, mi di industriel. Sé touzour janbon industriel, mé la, sé vréman du janbon artizanal. Ah oui, sé li ki fé alor. Sé li ki fé, voilà, si mi di lé jan i vé gouté, li pas a la sharkitri, bin, li na la kalité fromaz por. Fromaz por, janbon fé mézon. Sa, sé in paté poulé, mé apré, konm mi di, sa, sé fé mézon, lé artizanal. Ah ouais. Donk, mi di, lé bokou myé k'indistriel, ah bon, lé sir é sèrtin. Apré, si lé jan, i fo li dégust pou voir koman i lé. Mé bon, nou va gouté, nou va voir in instan. Voilà. Hein, sharkitri La Gama. Voilà. Sa, zanana. Oui. Ah, ou di zanana, ou di zananas, ou ? Zanana, kréol. Zanana, koman i di zananas ? Bin, pétèt o plirièl, alor. Hein ? Non, mé sa, kan out vant fine plin, la, kan lé asé, la, ou di zananas. Hein, zananas, moin la asé. Plézant, hein. Hein, sa, sé konm zavoka, sa i di avoka ou zavoka. Mé bon, pi isi, zavoka. Zavoka avèk in Z, alor. Ah, ou di kann oubien kann, ou ? Ah, mi di kann, moin. Ouais, ouais, ouais. Ou di pomdetèr oubien pomdetèr, ou ? Pomdetèr. Ah, pomdetèr. Ah, ok, alor, bin, lé gayar, sa. Bin, ah, ou di zoignon oubien ou di Oignon. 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 Ouais. Parske ou koné ke sa la fé lobzé d'in shanjman dan le diksionèr, na 2 zan de sela, sa, hein. Oignon ou oignon. Hein, maintenant, je crois qu'on dit oignon. On a enlevé le i dans le dictionnaire. Hein ? Donk, la fé déba, sa, ankor, hein ? Bah oui. Ouais, anou, nou di zoignon, nou, avèk in Z. Ah oui. Bah oui. Hein ? Le kréol na touzour in Z dovan son parol. Voilà, hein, c'est le principe du KWZ. Bah, hein, voilà, kan la poin Z, néna in K, kan la poin K, K, néna W. Voilà. É sa, sé pou donk, ékout, Sauté de gredou. Sauté de porc. Non. Kamaron é gredou. Kamaron é gredou, voilà. Kamaron é gredou, hein. Oui. Voilà, hein. Voilà, donk, lé poiro lé fine fé, lé zoignon lé la, hein. Lé kamaron la, otan dévèné. Bah. Otan dévèn ali, nétoy ali, hein. É voilà, donk apré in ti pé. É akoz lo poiro la, li lé koupé diféraman ke sélui-la, li ? I shanj in ti pé de fason. Ah, dakor. Pa lo mèm. Pa lo mèm. Mèt in not fason. Ah, lé bon, alor, ankor. É aou, é fèy, zoignon, hein ? Oui. I koup pa é fèy, hein ? Ouais. Bon, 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 mé kontinié alor, hein. Largé, largé. Ou fé ? Oui, mé sa, té matin, té in pé. Ok, dé troi ti zone. Bin, mon garson la parti la pèsh, Loïc. Hein ? La di, papa, ou manz pi la viann, mé moin, mèm dé poison. Sa, sé koi, sa, in ti zégui, sa, non ? In ti zégui, sa, mé sé bien, bien kosto, lé zégui, hein. Zégui gro, hein ? Ouais. Ah, bin, hein. Ouais. Dakor. Donk, pou sa fé in ti sos konmsa pou ou, parske zénéralman, ou manz pa la viann. Ouais. Hein ? Mèm si la dé krevèt la, mé bon. É, bon. Ti kayou la, i marsh bien, hein ? Ah, mi di, ok, la klas, hein ? Ah, mi voi sa, mi voi sa. Poison. Bin, lé bon. Ouais, sé Kanal Austral, zamé i mank anou rien. I mank pa rien, hein. É mèm si la poin fabrik, hein. Nou fabrik. Fabrik avèk dé boushon. Ah oui, avèk dé boushon, oui, oui. É bon. I vien pa sa, zot, ou pa sa. Ah, ouais, ouais, ouais. Bin, nou lé la isi avèk dé boushon, hein. Oui, mé ashté Madagascar. Ouais, Madagascar i fé sa. Bin. É bin, la, lintélijan, Madagascar, ouais, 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 ouais. Nou koné bonpé zafèr. Big up Madagascar. Eh, sa i apèl ti zone, mé lo vant lé pa pti, hein, lé kan mèm asé gro, hein. Ah oui, mon garson i trap sa. Ouais. Pi, lé bon, bin, amoin, an bato, na dé zandroi ke mi koné, ou kan ou gard anba, tout lé zone. Yèr soir, trap dé bab, 2 kilo 5, hein. Hein. É sa lé zoli, sa. É ou la vi mon poison rouz, semèn dèrnièr ? Té kouzin, té difisil mèt anlèr, on diré, non ? Ah bin, sa lé loin. Mé na vien Madagascar, la, lété pli loin ke sa, non ? Laba, moulin éléktrik, amoin, mi na pa lo droi, moulin éléktrik. Ou koné, sé Plézan osi, moulin éléktrik, intèrdi. Ah bon, bin oui, non, nou pé pa, fo ral avèk la min. Hein ? Bin. Ah bin oui, oui, nou lé plézansié, nou, hein. Eh bin, bès pié dan la mèr avèk la ko, é mèt dan lo, apré ral avèk la min, konm tonton Alexis té fé la. Sa, papa té fé sa lontan. Mé fé pi sa. Nou na moulin, nou. Bin, moin, mi préfèr pèsh avèk la min, mèm, moin. Ouais. Ah oui, mi préfèr, mi san lo poison myé avèk la min, hein. Tonton Alexis té ral sa inn dé lot. Ah ouais. Té mèt in pé lé zin, ral sa inn dé lot. Ah, lé bon, sa va, banna, alor, donk, la, lé konkonm, sa sé pou lo sos èg dous, toujour. Hein ? É la, sé koi sa, ou la mèt andan la, la ? Dé ti zorèy lo shat. Lo shat. Zorèy lo shat. Hein, i apèl sa zorèy lo shat, hein. Sé in shanpignon shinoi. Bin, shanpignon shinoi. Sa i pous dési de boi pouri. Voilà, hein. Ah, ou pou plis lay, ou mèt lay dan lo. Oui, pou pa lo fèy i vol partou. Ah, pou pa lo fèy i vol partou, alor. Bin, bon, ali, li rès la mèm, la, i sali pa, li lé pa. Ah, bin oui, mé sa lé vré, sa. Omoin, si in ti pé lo van, i tonm pa partou. Sa va pa, li, la. Eh bin, di don, bin, ousa ou pran sa, ou ? Bin, lasosiasion Papa Momon, nou lé la. Ah bon ? Ah bin, mé san momon, san papa, nou lé pa rien, nou aprann tout sa la avèk sa. Ah, bin oui, oui, oui. Bon, la di alé, sa ou vé, oubli pa sa ou sort. Oui, exactement, exactement, exactement. Erèzman, nou lé la, pou fé pèrpétié la tradision. Ah oui. Hein ? Mé bon, ok, mé lès azot ankor kontinié. É apré, mi rovien ankor talèr. Tout préparasion fini alor ? Tout préparasion fini la ? Sé pou sa, dèrnié kou. Mé bon, alé mèt tout tablié. Sa ti kuizine, hein, konm sé ou ki kuizine. Azot la nora pa tablié, nora in ot proshèn foi ke sa va vni, hein, parske navé rienk dé zordi, hein. Mark pa ke bonpé tablié isi, hein. Sinon, in instan, pi rien. Mé bon, alor, lo poi i kontinié kui ankor, ya. Hein ? Alor, bon, i kui ankor, ya. Ouais, in instan, sa bon. In instan, son kanar sra noir. Parèy, lé bon, ya ? Ah ouais. Hein ? Bien, la, lo poison, tout lé koupé, nétoiyé, tout la. Ouais. Hein ? Sa fé in mélanz de poison, la. Sa fé in bouyabèz, dizon, la. Non, bin, hein, mélanz poison. Tout ansanm, hein. Hein ? Tout ansanm, ouais, ouais. É la, tout zépis, tout lé préparé. Oui, tout préparé, man. Tout préparé. Tout tomat, lay, zinzanm, piman, zoignon. Hein, i mank ankor, oui, in ti pé safran su lo koté talèr. Voilà, voilà, voilà. É apré, lé bon, hein. Oui, mé bon, lé bon. Lé bon, mé kan ou fé, ou di amoin. Talèr, kan mèm, talèr, fini, pa présé. Moin, nout zafèr lé déza la. Ouais, bon, lé nétoiyé, lé prop. Ou la di amoin, sa va, moun pou nétoy lo poison, alor, ou mèm la nétoy lo poison. Non, mé ou koné, moin, mi èm pa d'èt asisté, moin. Hein. Parske lé pa tro bon d'èt asisté, sé parske in zour, kan ou vièyi la, na pi pèrsone pou asist aou. Hein. Konpran la ? Lé bon. I fo travay tousèl, non ? Ah ouais. Hein, ou la poin dé zapa, ou ? Pou pèsh poison, néna lé zapa. Bin, pa sèlman Morgan. Hein, mé ou koné ke kan ou lé asisté, kan ou lé parlemantèr, ou néna in asistan. Asistan parlemantèr ki asist aou, on apèl sa in apa. In apa. Hein, in asistan parlemantèr. Oui, mé sa, sé pou 2 an, 3 an. 5 an. 5 an. Apré 5 an, na pi asistan. Ah bon, dakor. Mé apré, si ou ranpil, ou nora touzour dé zapa. Ouais. Mé sa, pa pou pèsh poison, mé pou asisté aou. Sa, nou apèl sa asisté. Ah, dakor, asisté, donk, fo touzour néna kèlkin pou asisté. Ouais, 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 ouais. Lé konm La Rényon, kèlkepar, nou lé, bin, nou lé asisté. Ah, ou kréol, va dir talèr. Ouais, mé bon. Mé la, nou tir lo marmit la, ou mèt lo marmit su lo fé laba. Oui. Omoin, konmsa, néna la plas isi pou atak tout suit soté. Lé bon ? Alé, alé, alon, alon. Ou la gingn out tablié alor ? Hein ? Lé bon alor. Mé zoli tablié. Mintnan, ou va kuizine in pé laba, koté Sin-Lwi, laba, ou mèt out tablié. Ah, mé alé, lé bon. Oubliera pa. Lé bon. Ah, di sa dansé avèk son tablié. Ah ouais. Sé ou la. Ah non, sa dansé. Ah bon ? Non, la, li, koman ? Ou la vi koman banna i moukat aou la, hein ? Ouais, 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 ouais. Bon, dolo, sa va, hein ? Alé, sa, pi dolo. Marmit i kri. La, ou fé lé... Sa tout avan. Fé sa tout avan. Ouais. Fé siav tout suit kan ou fé soté, alor. Siav, pa bonpé, in ti pé pou lo gou. Ouais. In ti pé sa tout suit. Ah, ou fé sa tout suit avèk tout, alor. Lé bon. Mèt in ti gingin, in ti gingin, la. In ti gingin. Hein ? É in ti pé sèl shinoi osi dedan, hein ? Vitsin. I di pi sèl shinoi, konm la di, vitsin. Ouais. É la, vi koman lo fé lé la, lé fé, sa va, sa. Hein ? É si ou vé lo dézièm fé osi par dsou, pou li alé ankor pli for, la, lé mal. In asé. Mé bon. La, ou rézèrv su lo koté é ou sa fé sot tout konmsa, la, hein ? Sot tout parèy. Hein ? É apré, ou mélanz apré. Apré, ou mélanz. Ok. Mèt in ti pé poud maniok. In ti pé poud maniok apré, ou mélanz, hein ? Oui. La shanj de koudmin. Ah, la, moin, partou polivalan. Ah, ou polivalan, alor. Ah, ouais. Hein, mé, ok, koman ou apèl Paul ? Paul Vatan. Bah, bah. Hein ? Polivalan. É la, donk, sé tout lé poiron. Bah. Sé pa lé poiron, lé poivron. Poivron. Mé néna in problèm avèk sa, moin, hein. Té, hein, toultan, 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 toultan. É touzour parèy, in ti pé sos d'uit, in ti pé siav, in ti pé sèl shinoi dedan, hein. Voilà, voilà, hein. La, ou la rofé sèl-la, mé sa, sé in ot kalité ankor. Sé in ot kalité, oui. Hein, sa, sé pou lo sos èg-dous, hein, parske lé karot lé koupé diféraman, lo poivron lé koupé diféraman, mé la préparasion li mèm lé parèy, hein. Prèsk parèy. Prèsk parèy, touzour siav. Rienk a la fin, i shanj in ti pé. Hein ? Rienk a la fin, i shanj in ti pé, mé sinon, sa lé prèsk parèy, non ? Non, ouais, ouais. Talèr va shanjé, hein. Ouais. La, pou linstan, li lé égzaktoman konm lot, hein. Bien sûr. Voilà, pou linstan. La, ou fé revnir lé kamaron, hein, lé krevèt, lé gro krevèt. Lo fé lé tinn in kou. Ti pé d'luil, omoin i kol pa o fon. Ti pé sèl shinoi dési. Ah oui, donk bon gou sa, bin. In ti pé siav, touzour par dési. É in ti pé sos d'uit. Mélanzé avèk, hein. Voilà. La, nou lé vréman dan in kuizine shinoiz, la, hein. In pé, in pé. Ouais, mé sé kuizine shinoiz la fine ariv in ti pé konm la kuizine fransèz, intèrnasional, li, hein. Ouais, ouais. Intèrnasional, li, hein. Ouais, bin. Voilà. Sé vré, konm di, ouais. Voilà. Ah bon ? É la, lo krevèt la fine, i vien, hein, dousman, dousman, hein. Dousman, la, sé in ti pé lo avèk, apré nou tienn. Ouais. Li rann son lo, li évapor son lo, é apré ou mélanz, hein. Lé bon, ok. Mé ousa ou pil la ? É, mé dabitid la, hein, i mèt lo zafèr, apré i mèt lo, ou fé in trou dan lo sèrvièt. Mé té déza, koman ? La, Bernard, vien oir sa. Bernard, vien oir sa. Li la fé in trou dan lo sèrvièt, agard koman li pil. Ba oui, omoin i vol pa. Bin, agard sa. Atann, non, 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 non. La, sa li fé konm li vé. Agard sa. Koman li la fé ? Bin, sé in trou dan lo sèrvièt an plin milié. Apré, mèt su lo galon, mèt dedan la. Apré, agard la. Ah, mé lé bon. Oté. Apré, bin, la. Ah, ou koné zafèr. Ah, ou koné zafèr. Si na 50 sèrvièt konmsa, i fo nou zèt nou ashté dot, hein. Non, mé itiliz inn a shak foi, avèk lo trou o milié. Mi koné pa lo trou la, koman li ariv o milié, hein. Non, mé... Mi koné, ou la trouvé konmsa. Bah. Bin, nou, atann, atann, ou la fé parèy, alor. La, omoin, konmsa, nou lé trankil, hein. Non, mé sinon, sa, i voi la tèr, moin, mi èm pa, moin. Ah, sa, ou la, dakor, ou lé dakor, hein. Ah, ou mèt lay dan lo pou pa lo fèy, lo gous lay, oh, tomat, hein. É ou va mèt, ou tir bien la pou pa i vol lot zié. Bah. Hein ? Lé bon. Ok. Sa va, avèk in ti pé dolo, apré, lé bon, ya. Anlèv avèk in ti pé dolo dedan, apré, lé bon. Apré, i na in mélanz. Hein ? Zis pou mélanz, alé. Ouais, ouais. Ok. La, ou fine anlèv ali si lo fé, la. Sa i shanj de marmit. Sa i shanj de marmit. Ah ouais, donk, ou sa fé lo por tout suit, la. In pé lo gou kamaron, la. Ah ouais, ouais, lé pa bon, ouais, ouais. Ouais, ouais, ou vé pa ke out por i gingn lo gou kamaron. Ah, pa bon. Ah, ouais, dakor. Alor, donk, sa fé rovnir bien dedan, alor. Sa, sé lo grin, hein, sa fé, hein. Ouais, ouais. In ti pé zoignon, in ti pé lay. Lay de sèl, sa ? Ouais. Lay de sèl, hein. Voilà, sé pou lo por, hein. É la, parèy, sa rod in ti pé siav, in ti pé sos d'uit, in ti pé sèl shinoi dedan, hein. Shanj pa, hein. Rès parèy. Hein, sé sèl shinoi. Patrick, koman sa va ? Hein ? Alor, ou ariv in ti pé tar, mé konmsa, ou di, sa, ou mèt la min dan posh, i paré tout lékip Kanal Austral i mèt la min dan posh zordi. Antandu. Hein, é la, in ti pé poiv, hein ? In ti pé poiv dedan, hein ? In ti pé poiv, hein ? Pou shanjé, hein ? Talèr, dan lézot, navé poin poiv, hein ? Voilà. É la, in ti pé siav, parèy, donk sé la mèm shoz, hein ? Mèm shoz, hein ? Hein ? Pa mèm sos, mèm shoz. Voilà. É la, tourn ali bien. É sa osi i kui asé vit, sa, non ? Oui, sa i kui vit, hein. Kui vit osi, oui. Sa, i lès sa rann son lo, in ti pé. Sa rann in pé son lo. Sé bon. La, ou la rajout in ti pé lo tin dedan. In ti pé lo tin, in ti pé sèl. Ouais. Apré sa, la, promié salad o poi, salad o poi dedan, la, sé. Son lo, apré, bon, lès... Hein, mèt pa in ti pé safran dedan, pa talèr ? Apré, gro poi, mé apré, ben. Hein, ouais, ouais, apré, alor. Lé bon. Ti pé, ti pé, li vien. La ou sa mèt in pé safran, la, hein. Rajout in ti pé safran dedan. Ou la déza kiyèr. Ah, ben, sa, sé in ti frikasé lo grin. La fé tout lo moun, sa, la komans avèk inn, la fé lo dézièm, la troizièm pèrsone, nou rankont in katrièm pèrsone, li mèt la min dedan talèr. Sa, atann, nou donn in ti pé la min, la. Voilà. Voilà. É donk la, ou sa rajout in ti pé safran dési, hein. Voilà. La pa bezoin lot kiyèr, la, Kenny. Ah, pa bezoin kiyèr, la. Ah, konmsa, sa. Mé bon. Ah ouais. Fo zis pou kas in ti pé lo koté in pé blèm, lo koté blèm, hein. Voilà. Apré, nou gard, isi, i mank, nou va mèt in ti pé. É voilà, égzaktoman. Non, pou mèt, ma pi mèt, non. La, ou rajout tout grin dedan, ou la fé kui. Bien kui. Tourn ali, mélanz ali bien. Ou rajout pi dolo dedan, la ? Si, sa rajout, la. Sa rajout, la. Lès ali kui in ti pé. Ouais, konm la, sa i rédui apré. Bon, la, sa i rédui apré, hein. La, zis pou fé pran in pé, voilà, in pé lé zépis, hein. Voilà. Lé bon, ok. Sa va, lo por i rann son lo. É apré, li va doré in ti pé, hein. Voilà, lé bon. Apré, bézé. Avèk in ti pé dolo, ou koman sa fé lo kou d'pa. Alé, épi, parske sa fé in bout d'tan, la, nou lé rovni dan 10, 15 minit pli tar, la, hein. Sa mélanz, la. Sa mélanz, la, la. Ok. La, lo por lé bon, lé fini, la, rajout in ti pé sos d'uit dedan. La, in ti pé dolo a koté pou évité ke li krout, la. La, sa mélanz, la. La, sé in soté d'por, sa, hein. Voilà, hein. La, li lé pa tro salé avèk tout sos d'uit, siav, tousa. Non, bon, i mank in ti gou, nou va mèt in ti pé. I mank mèm in ti pé de sèl ankor. Mé bon. Voilà, la, nou na in bon soté de por o légim. É la, ou soupoud in ti pé de poud de maniok dési. Pa bokou, in ti pé pou gingn in ti pé la sos. Sé in ti pé la sos. Bon. Hein, in ti pé dolo. Hein, pou atash in ti pé tousa. Atash ali in pé. Omoin, konmsa, li sa fé sa konm in siman, sa, hein. Ba. Hein, kan ou mèt dan lo gravié, la, hein, i fé béton apré, la, hein, ou la vi koman li sanz mèm linstan, la. La, linstan, ou gingn koul in poto avèk sa, ou la. Hein ? Ou ri ou ? Voilà. La, in ti pé zoignon dedan, hein. Sé la fin, hein, parske lé zoignon, sa i kui avèk la shalèr, la, hein. Avèk la shalèr, sé pou kui. Ah ouais. Mèt in ti pé zorèy lo shat dési osi. Ah, li osi pa bezoin kui bonpé, li, hein. Hein, in ti pé mèm, hein. Sou la, sa i tro, i kui tro, li. I kui tro, hein. La, ou la lès tranpé dan dolo dopi talèr, hein. Ouais, la, mi lès. É sa, ou pé trouv sa partou an grann sirfas, tout, hein. É, mé mi koné pa si i apèl zorèy lo shat, hein, nou apèl zorèy lo shat, ben, mé nou apèl koman, nou ? Mé pétèt ke néna in not non, hein, mé zot va trouvé. É la, kan ou mélanz ali konmsa, isi, parèy, lé zoignon, li, avèk la shalèr solman, sa i kui. La shalèr, la, sé... Na pa bezoin mèt ali pandan ke na lo fé, hein, parske la, ou koup lo fé, la, hein. Voilà. Eh, na dé teknik, hein, i fo konèt, hein. Parske si li lé tro kui, apré, li devien zélatineux, hein. Zélatine, ben. Ben, zélatine. La ou atak out krevèt, hein. Ouais. Hein ? La ou la romèt, ou va mèt in ti pé lay, in ti pé zinzanm dedan, hein. In ti pé lay dedan, in ti pé zinzanm dedan, hein. Voilà. I fo absoliman, hein. Oui, ladan, oui. La, ou inkorpor out bann légim ke ou la préparé talèr. La, déza, avèk sa solman, li lé bon, la. Ah, zoli déza, la. La, déza, li lé bon. Ouais, ouais, ouais. Sa, hein ? La, avèk sa, ou pé manzé déza. Hein ? La pa bezoin alé rod ayèr, hein ? Ouais, ouais. Mé sa konplik ankor, la. La, sa i rann sa in ti pé èg é dou an mèm tan. Va, va, va. Hein ? Pa sikré salé, hein ? Èg é dou an mèm tan, hein ? É néna in kondiman, anfin, in légim inkontournab ladan. Sé du sikré, donk du vin lananas. É apré osi, konkonm, hein. É konkonm, ou mèt in ti pé talèr apré. In ti pé mèt la fin parske li lé in ti pé pli tann, li lé in ti pé pli tann, hein, parske nou, nou na lo konkonm la é tou. Ah non, kèl gran morso la. Alé, konm é apré. Voilà. Ah, dolo, mèt dousman, dousman, pa ti kuiyèr, oh. Ouais, pa monté, apré sa va tro. Apré sa tro. Ouais. Ah, ouais, ouais. Ah, la, an tou ka, li lé zoli, zoli, zoli konmsa. Hein ? É sa, sa out sos ? Apré, mi fé mon sos, mi fé la sos, ou fé a koté oubien ou fé dedan mèm ? Mi fé dedan. Fé dedan mèm. Ouais, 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 ouais. Ah ouais. Néna dé lékol, sa. Hein, néna in lékol, li di, i fo fé a koté, lot lékol, li di konmsa, i fo mèt dedan. Ah, moin, konm i fo mèt dedan. Ba, si ou vé mèt o pil poil, si ou gingn pa tro, bin, vo myé mèt a koté. Ah, ouais, ouais, ouais. Pou lé ke... Voilà, exactement, exactement, exactement. É ou itiliz pa bokou, ouais, pou le... Ou itiliz pa la sos tomat, non ? Non. Pa la sos tomat. Fé pa konm néna in pé, i pran, koman i apèl la sos tomat an tib, la, Ah oui, oui, m'avé vu osi. Non, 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 non. Ouais, ouais, non, non, non. Hein ? Bien sinp, sinp, kréol. Hein ? Vinèg, de sik, la. Bin, vinèg, in ti pé sik. Sik blan, par kont, nou... Mé la, moin, in ti... In ti gui, in ti gui. Moin pran le blan, moin. Pa grav, ninport. Pa grav, lé bon, pa grav. Mèt apré. Ou la, la, ou la rajout lé zoignon dedan, épi apré, lé konkonm, hein ? Voilà. É ou rajout dé ti zorèy de shat dedan, shanpignon, hein, toujour a la fin konmsa, hein. Parske la, le fé lé trè, trè, trè ba, hein. Kram, kram pa li. Kram pa li. Le ti kouto i koup bien, alor, hein ? Ah, par kont, ti kouto la, sa va. Ah, ti kouto la i koup bien. Ouais, sé in èv osi, sa. Sa va, mayé le doi, sa va. Ah, sé bon. In ti pé dolo toujour, pou évité ke sa krout. Rienk avèk lé zanana dedan, le konkonm, i san déza in gro dous, hein. Oui. In ti pé de poud maniok dési, dedan. Hein ? In ti pé de poud maniok dedan. É la, ou mèt in ti pé dolo par dési. É la, sé koi sa ? Sé du vinèg de koi, sa ? Sé de luil de sitron. Hein ? Pa bokou. Vinèg d'alkol o sitron. Hein ? Ah, sé bon. Ah, sé sa. Hein ? Parske le ègr dous, i fo in vinèg dedan, hein ? Bon. I fo in vinèg, hein ? Voilà. Dèk ou mèt le vinèg, lodèr i mont. Ouais. Ouais. Sanz in ti pé lodèr. Sanz in ti pé lodèr. Ouais. Varié in ti pé. Ouais, ouais. La, ou mèt in ti pé de sik dedan, hein. Bon, le sik sort dan le frizidèr, donk du kou, in ti pé mèm, hein. La, mi voi ali, la, in ti pé de sik, pou li gingn in ti koté in ti pé sikré, hein, ki lé déza dan lananas, hein. Ouais. Voilà, hein. Lananas, lé bon, lé bon, lé bon. Ou kouto la ariv, la, sa, le kuiyèr la mèm. Hein, le kuiyèr la ariv in ti pé tar, mé bon, ouais. Mieux vaut tard que jamais, voilà, voilà, voilà. É la, avèk le poud maniok, nou va alé koagilé in ti pé la, hein. Voilà. Bon, lé prèsk bon, la, non ? Ouais, kan mèm, oui. Voilà. Hein ? Fine tinn de fé, la, non ? Ah non, non, in ti pé, in ti pé, in ti pé de fé, hein. Voilà, donk, falé sa pou koagilé la poud de maniok. Voilà. Donk la, ou soté de krevèt a la sos aigre-douce. Sé bon. Voilà, ben voilà. Bonne fête à toute la commune tamoule, La Réunion et ailleurs. Et ben, big up Malbar. Big up Malbar. Bon, bon, la, on rajout un petit peu de l'eau dans le grain. Hein ? Mé in pé mèt de l'eau dan zot vin. Ouais, ah, ouais, on mèt de l'eau dans le grain. La koulèr lé bon, hein, zoli, hein ? Ouais, zoli, bon. Hein, i fo pa plis ke sa, hein ? Ouais, sé bien. Ah, éséy, hein ? Voilà, hein ? Julie, vien voir le poi, kari poi. É gro poi, la fé bouyi se matin, tout, hein, dopi larivé, hein. Ah oui. É la, la frikasé, regard lé ti fèy de tin desi, koman lé gayar, hein. Ah, moin, ma touzour èm sa, ti fèy de tin, parske dopi mé né, ma touzour fé fèy de tin isi, dan le kari poi. Hein, alor, i di kari poi oubien i di frikasé poi ? Koman i di ? In kari poi. In kari poi. Alé, dizon, in kari poi, alor. In kari poi. In kari poi. Voilà. Lé bon, in kari gro poi. Gro poi. Gro poi, parske na ti poi osi. Manz pa tro gro poi. Poi de Cap. Poi de Cap ki vien de Madagascar, sa. Poi du Cap. Poi du Cap. Hein, le Cap, sé pa Madagascar, sé Afrik di Sid solman, hein. Oui, sé l'Afrik du Sud. Mé konm la, poi de Cap osi, lé fé Madagascar, donk la plipar vien de Madagascar, parske Madagascar, sé in gro, gro, gro plantèr de poi de Cap. Dakor. Ouais, voilà. É dé zariko, hein, osi, hein, zariko rouz, zariko blan é tout sa. Bonpé vien de Madagascar, hein. Exactement, hein. Bon, la, ou lès ali rédui ankor in ti pé, alor ? Rédui in ti pé. Lé bon. In ti pé de sos, OK, in ti pé. Lé bon. OK, alor, tout de suite. Mi di bonne fête à toute la communauté tamoule. De La Réunion. De La Réunion. Et même d'ailleurs. Et même d'ailleurs, comme disait Jean-Claude Coindin. É ben, bonne fête à toutes. Mi koné pa koman i di an tamoul, hein. Donk, ben, bonne fête à toutes. Lé bon. Bon. Dakor. Ben la, ou sa fé le poison ? Ouais. Ah. Ou sa fé le poison dan in marmit paella ? Ben, lé bon, lé pa si mové, hein, ke sa. Poukoi ou fé le kari poison, mèt in pé de ri dedan, fé paella ? Ben oui. Ah, ou koné. Kan sa la guèr. Ouais. Sa pas la guèr, konm la guèr, ou vé dir, hein. É la, mi na tout la fimé a koté de moin, la. Konm mi roshanj in ti kou de koté, konmsa, mi tourn konmsa. Hein, é la, mi voi le poison la, donk sa va èt dedan dan in instan. Hein ? Voilà, sa sra pli zoli andan. Voilà. Zoignon, in ti pé de lay, in ti pé de zinzanm, in ti pé piman, de sèl, ou va mèt in ti pé osi dedan. Hein ? É apré, la, ou rajout lé tomat dedan, i mank in kou de safran. É apré, lé bon, ti kari la. Mi voi, mi voi, mi voi, gèt sa la. Et voilà le safran qui arrive tout de suite. Hein ? Lo, o ka ou. O ka ou. O ka ou, parske marmit lé in pé plat. É la, ou va fé tout poison dedan. É sa, bann poison lé pa tro dir, sa va. Ouais. É avan, sa, ou koné. Ouais. Bon ti kari poison, konmsa, a koté. Ah, une cuisine un peu variée aujourd'hui, hein ? Très variée, hein ? Bon, à mon avis, ou rajout in ti pé dolo parske mi koné pa si sa larg asé dolo pou gingn évité la croutézon. Ou koné la croutézon ? Sé kan i krout la. Hein, l'effet de croûter. On appelle la croutézon. Té, na rienk moin i invant dé mo konmsa. Zoli lo bann, koman ? Ouais. Pa vilin. Mé non, mé fo rokonèt, in boug ki kiltivé, ki kiltivé, fo pa sanz son manièr, hein. Hein ? Bon, bin, mi lès aou alor. Bon. Sa va in ti kou lot koté, moin. Bon, inkièt pa. Lo poison lé bon, ya ? Ah ouais, poison, hein, ma parti bat karé laba, lo poison lé bon, hein. La, ou rajout in ti pé kotomili par desi. Ouais, bin, nou, i èm kotomili, nou, i èm pa, hein, apré, ouais, mé apré, si lo poison, i paré ke kotomili lé bon. Ouais. Hein, lo sèl truk ma pa konpri, sé ke bishik lé pa in poison. Sé in poison, sinon, in ti poison, parske i fo lo boustron, i fo lo boustron pou fé alé. Oui, donk i pé rajout kotomili, non ? I pé rajout kotomili. Bin, dakor, apré la, voilà, ou koné. Sé zis ke sé mèm, té anvi dir, ou, atann, ou di. Non, non, ou koné, défoi dan la vi la, hein, lo kritik fé avansé, fo zamé kritiké kèlkin. Si i fo sa, sa lé inportan sa, kèlkin ki di, eh, regard lo kari poison, koman lé zoli. Lé bien oranzé. Ben voilà. Bon appétit. Big up Kanal Austral. C'était une super journée. Gros, gros, gros big up pou zot. La kuizine, koman i lé ? Super, la bien pasé. In ti koukou la fami é lé gars bazar, lé ba la di anou oubli pa zot. Alé, bazar ousa ? Gros big up, bazar Judith, chez Bernard. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.